tini Saraswati watan hi family hi Saraswati tini tanglaiwani salajak tini pu warawani mi approaching si date last date apa romali mi apa tini khe tangai tini roi maro sini tini muma tanglasini tini si nai tongben rokno tangma rok borok rok sub sini group bahar kha tangnai botrok mun nai tongbai phunuk bai tang wa tangra nai nong nai tongbai di paya sak an biduno tang bai wi nyogno phunuk bai fisne. Hello guys, nai tongbai de jeng tini Saraswati ni taklai bisini Saraswati nok tanglai ni ha yang warok bidi khailai tongbai ge le Umtrok khek kasrang si kasrang ma mang si in group ni dolok ne serai fa kasrang ma mang si tang nok tang bai ri ni rok no phunuk bai fisnai nai tong bai je pa ya sak bidu no